Nia kolega sira, hasoru malu fali ho ha'u, Rio Soares, iha kanál Rio Soares 88. Ohin iha vídeo ida-ne'e, ha'u hakarak fahe ha'u-nia opiniaun pesoál no esperiénsia ne'ebé maka ha'u esperiénsia durante mudansa husi Indonézia mai Timor iha situasaun COVID-19 ida-ne'e. Iha mós vídeo ne'e ha'u hakarak kongratula mós ba ita-nia nasaun Timor, Estadu Timor, ne'ebé maka ema barak kongratula husi média ne'ebé ita haree, ita lee katak kongratula ho títulu katak nasaun Timor, nasaun ida ne'ebé maka di'ak tebes em termu de halo kombate ba vírus COVID-19 ida-ne'e. Oke, ha'u la iha razaun ida atu ko'alia aat ou atu fó hanoin la di'ak, ne'ebé hanesan esperiénsia pesoál ne'ebé mak ha'u rasik sente durante mudansa ézodu husi nasaun viziñu mai fali iha Timor iha situasaun COVID-19 nia laran. Oke? Se ita-boot sira la fiar, ha'u hakarak hato'o de'it hanesan ema ne'ebé mak esperiénsia durante viajen ne'e, hakarak hato'o katak vírus ida-ne'e eziste duni. Tanba ne'e mak ita presiza atu nafatin mantein ita-nia social distancing, ou ita bele uza máskara, no mós nafatin fase ita-nia liman atu nune'e vírus ida-ne'e labele da'et ba ema seluk enkuantu ita afetadu ona, atu hadook ita-nia an husi ema barak. Se ita haree mundialmente atualizadu, vírus COVID-19 ida-ne'e agora daudaun to'o ona iha 100 juta kazus. Iha mundu tomak to'o ona iha 100 juta kazus. Ne'ebé ita breakdown fali, mai fali iha ida ne'ebé aas liu nasaun agora ne'e maka Estadus Unidus hamutuk ho 25 jutas kazu ba COVID-19 ida-ne'e. Tun fali mai tanba ita iha Ázia, ita haree liu kona-ba ita-nia nasaun viziñu Indonézia, ne'ebé mak agora daudaun to'o tiha ona iha 1 juta ou 1 juta kazu ba COVID-19 ida-ne'e. Ida-ne'e hanesan preokupasaun ne'ebé maka ita-nia Estadu Timor preokupa tebetebes tanba em termu de ita-nia fasilidade, ita-nia materiál no pesoál, no ita-nia populasaun ne'ebé mak ita bele haree to'o iha 2021 ita-nia populasaun hamutuk 1,4 juta populasaun Timor. Se ita kompara ho Indonézia, sira hamutuk 270 juta populasi. Entaun, ida-ne'e hanesan se sira kona barak liu, ida-ne'e preokupasaun ne'ebé mak Estadu Timor iha duni garantia estabilidade, seguransa, liuliu ba situasaun COVID-19 ida-ne'e, ba ninia populasaun atu labele afetadu. Oke? Bainhira surtu COVID-19 ne'e akontese, liuliu iha fulan Marsu, ita-nia Estadu RDTL komesa halo ona buat ida lockdown, estadu emerjénsia, atu ema labele tama sai ba nasaun ida-ne'e, atu labele fó impaktu ou lori ema ne'ebé afetadu mai iha Timor, atu ita-nia maluk sira bele kona ita-nia família, parentes, amigus, i populasaun ne'ebé mak ita moris hamutuk loroloron iha nasaun. Maibé, tuir dadus ne'ebé mak iha, tuir dadus ne'ebé mak iha durante husi pandemia to'o fali ohin loron, hamutuk 18 mil pessoas, por volta 18 mil pessoas ne'ebé mak tama sai, tama ona iha Timor, tanba sidadaun Timor ou sidadaun estranjeiru ne'ebé tama ona durante pandemia ida-ne'e. I depois, husi por volta 18 mil ida-ne'e, ida ne'ebé afetadu ne'e hamutuk 67 pessoas afetadu pozitivu, kazu pozitivu ba COVID-19. Husi 67 pessoas ida-ne'e, 54 maka rekuperadu. No agora daudaun iha karantina ne'e hamutuk 236 pessoas mak karantina daudaun iha territóriu laran tomak. Barak liu maioria iha Dili. I depois, kazu pozitivu ba ohin loron nian, se ita tuir dadus ne'ebé Ministériu Saúde fó sai, hamutuk 18 pessoas ne'ebé mak agora daudaun iha izolamentu. No Agradese tebetebes tanba Timor-Leste halo ona istória ida katak la iha númeru mortalidade ba kazu COVID-19 ida-ne'e. Husi Ministériu Saúde ninia servisu ne'ebé, esforsu ne'ebé di'ak tebetebes, ita bele kombate COVID-19 ho zero mortalidade ne'e. Entaun, hanesan pesoál, ha'u rasik eskola iha Indonézia, i ha'u remata ha'u-nia eskola, i depois ha'u tenke fila mai Timor. Iha barak, iha ideias barak ne'ebé mak bainhira ami halo konferénsia, barak mak la gosta ami fila. Maibé, por enkuantu ita hakarak ko'alia katak ami mós hadomi Timor, ami hadomi ami-nia família, ami mós hadomi ami-nia amigos, ema hotu ne'ebé mak rodeia ita-nia sosiedade, ita hadomi. Maibé, por enkuantu, tanba dokumentu mak inválidu, ami tenke fila duni mai. Ida-ne'e ami agradese ba Timor, ba Estadu Timor ne'ebé mak iha polítika ne'ebé di'ak tebetebes, enkuantu simu nia ema sira atu fila fali mai iha Timor. Iha ne'e fahe ba pilár-pilár ne'ebé maka bele halo sira-nia servisu ke di'ak tebetebes. Oke? Ami sente rasik haree ho matan ema sira ne'ebé pozitivu iha rai Indonézia. Tanba ne'e mak hakarak dehan ba kolega sira katak buat ida vírus ida-ne'e eziste, maibé ita bele moris nafatin ho vírus ida-ne'e ho di'ak i la presiza atu afetadu. Ho razaun ita tenke halo buat ida social distancing, uza máskara no fase liman beibeik. Agradese tebetebes tanba Estadu Timor ne'ebé ho polítika di'ak, ho pilár ida, vijilánsia, ema sira ne'ebé mak iha frontline, katak buat hotu-hotu ita ba ita-nia di'ak, ba ema hotu nia di'ak, ita tenke kolabora atu ita bele sai husi situasaun ida-ne'e lalais. Por enkuantu, ha'u-nia hanoin pesoál katak buat polítika ne'ebé mak Timor fó ne'e polítika ida ne'ebé mak di'ak tebetebes. Hanesan buka fali maneira oinsá para timoroan sira ne'ebé hakarak mai fali nia rai ida-ne'e tenke tama ho kuota. Ida hotu tiha 14 dias, hotu tiha karantina nia sai ba, ida seidauk mai fali. Ita komprende katak iha situasaun presaun nia laran hanesan dokumentu ne'ebé mak inválidu, tenke selu 1 juta por hari, ida-ne'e todan tebetebes. Maibé ha'u fiar katak buat hotu-hotu sei rezolvidu iha imigrasaun entre nasaun rua ne'ebé mak servisu hamutuk. Entaun, buat ne'ebé mak ami hakarak ko'alia, ou ha'u pesoalmente hakarak agradese maka ba Estadu Timor, primeiru, agradese ba polítika ne'ebé mak di'ak tebetebes atu kompres mortalidade ida-ne'e i la iha, zero mortalidade até agora, i mundu rekoñese katak Timor-Leste ninia polítika ba kombate COVID-19 ida-ne'e di'ak tebetebes, ita apresia tebes, i no mós nu'udar estudante, nu'udar ema umana, ita presiza atu kolabora servisu ida-ne'e kada vez mais atu nia sai di'ak liután, i no mós bele hamenus, i bele hamenus kazu ida-ne'e, i ita bele moris di'ak liután hanesan la ho COVID-19 ida-ne'e, atu ita-nia sosiedade rai-laran, polítika, ekonomia, buat hotu-hotu la'o normál hanesan baibain. Agradese tebes ba ida-ne'e, ba ha'u hatene katak vídeo ida-ne'e la'ós buat ida ne'ebé maka kolega sira ou maun-alin sira ne'ebé haree atu sai hanesan buat ida ne'ebé loos liu. Klaru ke pró dan kontra ne'e importante atu hadi'a liután ita-nia sistema, hadi'a liután ita-nia termu de fó informasaun, fó nia opiniaun ba Estadu, ba sosiedade, ba sé de'it ne'ebé mak ita presiza atu fó hanoin, i ema sira-ne'e bele simu ita-nia krítika ne'ebé maka ho efisiénsia no efetividade, no mós ho boas maneiras atu nune'e ita bele sai ema ne'ebé maka sosiedade ne'ebé mak di'ak, i no mós sidadaun onestu i sarani ne'ebé di'ak atu nune'e ita la'o tuir polítika ne'ebé iha, no mós ita-nia kultura ne'ebé mak hadomi malu hanesan.